Неймавернае шчасце і велізарная адказнасць быць мамай. Менавіта мама даруе жыццё, вучыць хадзіць і казаць першыя словы, менавіта мама вучыць быць чалавекам. Дзень маці — гэта выдатная магчымасць для таго, каб сказаць цёплыя і пяшчотныя словы самым важным людзям у жыцці — мамам. Падзякавала ім за іх непамерны труд і павіншавала са святам і Брэсцкае абласное аб'яднанне прафсаюзаў. Мы традиционно проводим такие мероприятия, и сегодня пригласили в Дворец культуры профсоюзов женщин, матерей, для того, чтобы сказать слова благодарности. Мы предусмотрели определенное финансирование, все профсоюзы отраслевые нас поддержали, для того, чтобы вручить подарки, цветы, ну и создать праздничное настроение. Сярод жанчын у зале прадстаўніцы мноства прафесій, супрацоўніцы аховы здароўя, адукацыі, транспарту, сувязі і іншых сфер дзейнасці. Арганізатары і артысты павіншавалі жанчын адразу з 15 галіновых прафсаюзаў. Дорогие наши женщины, дорогие наши мамы, поздравляю вас с сегодняшним нашим праздником. Хочется пожелать прежде всего здоровья, уважения от наших детей, чтобы нас помнили и не забывали. И очень приятно, что сегодня в этот день нас собрали на прекрасный концерт. Решили нас поздравить с этим праздником. Так хочется пожелать, чтобы действительно мамы были счастливы тем, что счастливы любящие, любимые и заботливые у нее дети. Дзень маці — адно з самых галоўных святаў у нашай краіне. Мамы самыя цудоўныя, самыя прыгожыя і пяшчотныя. І ім так важна чуць цёплыя словы, адчуваць увагу і каханне дзяцей. Канстанцін Сведунович, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».